Azul, bonjour, salam, anda tebɣum tilim. Ass-agi n wass n lǧemɛa, yebda yettbuḥru lḥal dakini di Tizi Wezzu, ass-agi n wass n lǧemɛa, 25 yulyu 2025, yekkat-d ubeḥri, akka d-tettwalim ṭṭjur-ina. Muqlet kan ṭṭjur-ina amek i tent-yettawi ubeḥri, atan yeḥbes tura. Ar tama-ina akk yettḥerrik-itent ubeḥri. Donc, yebbuḥra lḥal ass-akini daki Tizi Wezzu, mbeɛd acḥal n wussan lḥamu. Wid i belli rǧan ass-akini qqimen di leɛcuc-nsen, akka d-tettwalim dakini. Donc, voilà, lḥala n tegnawt, ɛla ḥsab ayen i d-yewwḍen di tama n Lezzayer, yewwet ugeffur, yekkat ugeffur. Muqlet ṭṭjur-ina amek i ttenguguyent. Voilà, yella ubeḥri ciṭuḥ. Voilà, donc ḥadret iman-nwen. Tagnawt, muqlet llan isigna. Ur carjen ara mliḥ, mi llan lǧiha n udrar, akka d-yettbin. Voilà. Aql-aɣ srid i Tizi Wezzu, lexrif yebda yettewwa, yessenḍi même, yessenḍi même, d lweqt usenḍi. Rǧawna ttbinen dihina, plus isigna iwsawen. Voilà, a wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ar tufat, ma iwet-d ugeffur-nneɣ, a wen-id-nawi ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ i Tesqammact. A wen-id-sekneɣ Tasqammact anda ttɣimaɣ. Anda ttɣimaɣ. Voilà, syin i d-skaptiɣ akkit. Voilà. I TikTok, tzemrem ad tafem la page-nneɣ, qqar-as Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid d isem-iw, bien sûr. Akka tettwalim drapeau n JSK akked win n Lezzayer. Voilà. Ass amerbuḥ.